tundub, täna me jätkame siis seda. Your primary role at Crown Childcare is his happiness and well-being. You can start with some light entertainment. Toys have been provided. Chube, miks see nii? Mis see? Ma reaalselt hüppa sisse. Ole vait. Oppa! Oh! Oota, kas ta jälle sõimab mind või? Tõele, ta enam ei sõima mind. Entertainment has its place, but his growth is essential. Take him upstairs to be fed, then back downstairs to change him. Tule voit nagu. Muhi. Istu maha nüüd. Ma toon sulle nüüd. Palju. Kurgi paks perukad hüppa alla nüüd. Ära võta, ma tegin sulle tõbusõitu. Arru ei sai. Nüüd on tore see. Mis ka siis ütleb? Oota, ma tahan teha mida see. Oota, ma vahetan ta mähkud ära. Ma reaalselt pean ta siia panema. What? Täiesti haige poisu üks. A daily evaluation is critical to monitor his progress and development. What the hell? Oh my god. He's not quite ready yet. Take him upstairs and tuck him into bed. Ma ei tohi teda üles äratada. An adequate first shift employee 225. You've earned yourself a Crown sticker. Proceed to reception and clock out. Kas me pidame seda? Kaart. Ma ei saa seda maha ruppida. Kuuks ruppida. Päev 7. 6, 7. Siin on penn. What? Sleep, ole vait. Siia ka ei kõi.
Minun mõttes nii ka. Kõik on kinni ja meil ei ole midagi teha. What? Ma saan aru, et meil on nagu kottida. Ma võin igatesse seda. Mul on isegi sentimees. Ma ei saa seda maha visata. Ilmselt pean seda kuhugi nüüd panema. Ei. Siin on ka seda. What? Phone, pen. Ma ei saa seda maha visata, mida ma siis sellega tegema pean? Siia. Ma olen nii. Your continued work helps us grow. We'll see you again tomorrow. Kes? Kus mu kodu on? Welcome to Crown Childcare. Nurturing growth every day. Nüüd läksin nüüd sisse saama. Okei, nüüd ma tean, mida teha. Peaks mul maja olema. Kui homme teada? Kas see on ikka seesama? Ma arvan, see on mingi ette. 1, 8, 9, 5. 1, 8. 1, 8, 9, 5. See on ikka. What? Ok, mõtlesin ok. Sa päriselt teed mulle praegu nalja siin või? Good morning, employee 225. You'll find him in the naughty corner following a little incident last night. Incident? Let's ease him into the day with some quiet story time. Kus mida pekki ma juba kardan? Kas siin ei tohi ka olla nagu seda enam? What? Ma juba kardan. Niikuinii ta kuskil ei ma ei saa teha. What is this game? Siia, äkki ta läks siia. Saaks openida. Sa tee mulle too. Tšau. Vampa. Ma meeldin siin. Siin pole midagi, ma juba kardan. Ta ründab mind. Käisin kodus ära sõinaga ning nüüd on meil sushi. Mis ma nüüd tegema pean nüüd? Kuidas sain? Mis see foller on? Ma ikka esitavad. What is this? Mida peaks tegema? Pean siia panema. Ja siis istuma. Ootame. Ma arvan, et ma pean siia tagasi panema.
ei saa ust sulgeda. Tuossa on niin paljon minuutta, mä ei taha baby. Mitä mä siis sinut tekemään peämällisesti viskan sulle priuua niinku. Viskan sulle siihen. Sulla jälleen. Mä olisin pahan se siihen istua, mä ei tiedä kun hän sen. Aha, kyllä se vasta 12, mikä on mulla on minun puhili oli. Vaikka tämän viiän. Nyt kyllä mä proisin skate läpi. Tiedä. Secret room. Onks molemmilla kumminkin pro? What? Mitä mä tekään sulkapäin? Riasun mä voin selittää, mitä mä tekään. Put him in water. Mä olisin kastunut translate. Mä oon renka halvikikas. Jos pushin tätä niin kauan. Kun mä mõtlen välja. Jee. Pushime tätä veel. Jos on niimoodi, oota, push. Siis pean mulle. Oh, ei oo, et mitä teki kaukuta kyllä. Kun on maini pelannut. Ja pushimme veel sind korra. Pushimme veel sind korra. Ja pushimme veel sind korra. Okei, se on räässä eikä haljumassa. Poliittinen. Mä ikkaan. Missä se oli? What? Teko tuossa herää. Kas se on normaalinen? Panin tuo ylä. Vittu kurva sulle on viilaisen lahti. Niimoodi. Mikä on oksilla? Näin. Ei nukka. Storka. Vaikka mun proova. Tässä oli tällainen video. Mä ikka vielä saru mitä mä tekän täällä. Niin mä luotan, että nauttisitte. Ja mä oon järvisessä videossa. Sellaisessa videossa. Ja se oli siellä viimeisellä mulle. Mä oon maikkiin koska uusi video.